kukwatira ndaso kodiwole kapena unatichitisa pinyolo kuti siku linatibweze omwe tili pano mmenewu umadziwika kuti msika wa Kamba mu mzinda wa Blantyre. Msikawu unayamba mzaka za ma 1960. Ofotokozawo ngamakamba zambiri ya msika umenewu amati cholinga chake chinali chothandiza anthu amene ali kuchipatala chija cha gulupu kapena kuti Queen Elizabeth Central Hospital. Msika umenewu uli ku Naperi pa mameters ochepa kuchoka pa chipatala chija cha Queen Elizabeth Central Hospital. Kunotu kuli nkhani yomwe diso la Nzika ikutsatira. Miyezi 3 yapitayo kudayamba kumveka manong'onong'o okutitu malo amenewa a msika wa Kamba kuyambira msewu wa Kenyatta Drive kukathera ndithu kumapeto kumanyumba omwe kuli kumwe kumadziwika kuti kunaperi kumeneku kwa Kugulitsidwa. Ena amati iyayi khonsolo ya mzinda wa Blantyre yapeza munthu wina amene akufuna kumanga manyumba amakono komanso msika wa makono. Pa 2 December 2024 patatha miyezi 3 nkhani imene itamba kumveka, anthu amusika umenewo adalandira kalata yochoka ku Blantyre City Council yomwe inalibe chidindo komanso sinasayinidwe pena paliponse, koma kuwauza kuti akuwapatsa mwezi umodzi kufika pa 2 January 2025 kuti akhale atasamuka musikawu, komanso onse amene amapanga malonda awo ama restaurant kapena ama bottle store ali pamalo pano akhale atasamuka, komanso ena amapanga business ya zowotchawotcha ngati chips ndi zina zotero onsewa akhale atasamuka pa 2 January. Kalatayi ikunena kuti malowa akufuna pakhale shopping mall komanso pakhale filling station komanso msika wa makono. Anthu akuno akudandaula, anthu akuno ali ndi nkhani amene ali ambiri oposa 100 omwe amakhala kupanga malonda awo mu msika umenewu. Umu ndi mmene anafotokozera za nkhani imeneyi kuti kuwakhuza bwanji chenicheni cha msika umenewu ndi chani, iwowa amapindula motani ndi msika umenewu. Kodi kuvutika kumatavutike avutike motani, afuna kuti boma liyathandize mwa mtundu wanji. Ine dzina langa ndi Steve Kondwa Banda. Umu ndi mmene madando komanso pempho la anthu amenewa lidaliri. Agalatiya mataya chipangano Jawiya tamuku kakamira bechitu kukosa kakamirwa Kodizona zikoloseri anzeru ndinunoka Maiko ambi Mbuga Japinza chairman kusika wa Kamba. Chiyambi cha zonse kunabwera munthu kuchokera ku city amene anatiuza kunena kuti nthawi ina iliyonse azatichosa musika uno kuti ufuna ukonzedwenso mwapadera. Titamba kuchita follow-up nkhanija asiti amakana kunena kuti munthu sanapezeke amene anabwera nangubwera ngati mwa maganizo ake. Kenaka ndi pamene panapezeka kuti tinalemba kalata yoti tifufuze tizo kuti nkhani ndiona kapena siona. Mkati mwa kufufuza kwathu anakhala akukanirana, then anazatitana kupita ku city kwanatiuza kuti ufuna tipeze investor koma investor yo sanapezeke. Akazapezeka investor yo tizakuuzani. Titabwera ku city anabwera city kubwera munomo kuzafotokozaso chimozimozi. Pamene papita 3 months, after 3 months ndi mwezi omwe uno chapa 15 ndi pamene anatitana ku city kutiuza kuti maplani amene tinali nawo onena kuti msika wa Kamba ukonzedwe, tapeza ma investors koma investors anasainire, akasainira ntikuuzani. Ndiye tinakhala tikuwafunsa kunena kuti investor yo ma publication ya kuti mukupanga mupeza investor mnasata madongosolo a mtundu wanje pamene mungofika pano pa ndikutiuza funso limene osana yankhe asite mwasokaje nkhani imene tinazamveraso pa Zodiac ikukambidwa nkhani imene yonena kuti a chief executive akunena kuti anakambira ndi ife anthu ankati mwansika komanso anakambirana ndi anthu ozungulira dera lino. Koma nkhani imene ali yaboza yonena kuti ndife sitinakambira mchina chonse nkufika chonena kuti apeza investor ndipo investor wasainira. Kenaka titapita ni myamatuza kunena kuti apa pano imene zili tapeza investor koma nkhani ili kutali padakali pano. Chimene tingapanga chonena kuti mwina mwachenga tingaza kusamuse ngati mwansikamo mwatiza kusinthana mbali imodzi ya nsikayo kuti mukhale mbali imodzi kaza kuzaso mbali zapitaso mbali na yansika. Koma tikudabwa kunena kuti
china amanena kuti akhoza mwina kutipezera malo amene tingathe kukuyembekezerapo konza nsoka kudikira kuti msika ukonzedwe. Koma kudabwa kwathu nkunena kuti zulo tangopeza makalata yabwera, komanso nchonena kuti kumalo oti tikakhale sitikwaziwa ndi ife angati amsika wa Kamba tikunena kuti nkhani imene situlane kuti sitikugwirizana nayo. Ndinganene kuti asite sanatipase mpata wonena kuti tikambirane, koma amangotiuza kunena kuti akunena kuti afuna papwere investor amene amange chibuilding komanso atamange filling station. Zikuonesa kuti msika opalibe chifukwa zimashedi zimene amaonesazo sizikuonesa kuti ngakhale msika amene tili muno tilimo over 100, muli mashop over 100 amene ali mkati mwa msika uno. Zimene zikusonyeza kuti zimaplan amene akunena iwo ndiona kuti msika uno akuuthesa ndipo ifesi tikhale ndi malo ena aliwonse mkati mwa msika uno. Munthu amene akumubisa titawafusa fuso limene kuti amene akufuna kupanga invest malo ni ndani, anabisa ananena kuti ndi Malawi okhala kulilongwe. Koma ife mkati mwa kufufuza amene amazatchula za malo ologwani munthu unawapadera munthu amene akanamuulula. Msika uno unayamba cha ma 60s. Komanso msika uno kwambirira kuti umangidwe ndikamamvesedwa bwino history ya msika uno udali ndi cholinga chona kuti uthandize chipatala cha Kwizi. Chifukwa msika uno umene wandika chipatala cha Kwizi komanso wayandika madera ngati achitawira na peri, komanso ngakhale anthu ena amachoka ngakhale kuzingo ngakhale mbali ya Blantyre anthu amachoka kubweza gula msika umenewo. Oyambirira kukhuzidwa ndi kuti ndi anthu amene ali mkati mwa chipatala. Chifukwa mkati mwa chipatala sangachoke pano kupita kuzingwangwa, sangachoke pano kupita kulimbi, sangachoke pano kupita ku Blantyre kuti akagule zona kuti mapeshita athandizike. Chachiwiri anthu amene ali ozungulira dera lino aswa kuti akagule katundu. Chachitatu ndife amene timapanga business mkati mwa msika uno. Ngati tili ndi wana, tili ndi mabanja amene timasamala, tili ndi ana ali ku school amene timawathandiza. Mwina anthu akhoza kutiona anthu amene tili mkati wa msika uno, koma anthu amene tili mkati wa msika ndi okulu mabanja amene timasamalira ifeyo. Ndi anthu onsewo ndi anthu ochuluka kwambiri amene akhuzika. Ndikudabwa aso ine kuti ngakhale boma nkhani chifukwa kuna kuti boma nkhani yakuiziwa, koma boma palibe chimenyiso chimene chikupanga iwo, koma ayembekezera kunena kuti anthu amene ofunika timafunika ndife ndipo tizafunika ndife pano. Ena amene takambirana nawo ndi amene amayang'anira kunoko ngati ma block leaders amene tinafotokozera za nkhani amene amanena kuti nkhani sakuitani kuti nkhani sakuiziwa. Tayesa phone number ya kansala wathu sakupezeka pale kuti anachoka. MP so pano pa kuti achoka kaye sali ku Blantyre kunoko. Msika umene ukuyambira ndi malo akulu kwambiri, ukuyambira kunsewu kukathera kumbali na kutawanga malende azodesa. Choyambirira nchonena kuti ife tikunena kuti ife ndife Amalawi sitingazunzike chifukwa cha munthu mmodzi ayi. Pano pamaganizo athu ndionena kuti ife msika muno sikulani kodi sitikutuluka sitikuchoka pamalo pano. Pokapo papangidwe madongoso ena oyenera chifukwa chonena kuti atichose 30 days imene atipasayo muli ma structures amene tinaononga ife ndalama zathu. Ndalama zimene atipasi ndipo atibwezereni ndani. Nanga ife tikapanga business kuti. Sambala ndimapanga business yanga msika muno. Mbumba zaka muzuzija ndife ndendi kudabwa kumene kule akamuzuko mzimu wao use mwantendere akamuzu samafuna kuti amayi avutike ngati awa amatifunira zabwino, koma panopa kuti thamangisa kuti tichoke titani ife yakuganiza kuti ana tikalelera kuti tidya chani poti timazidya satoka uchokera msika muno ndi akutithamangisa akutiganizira zabwino zoipa kutipha tikumene kuko akufuna kutipha mavoti athu akwakana mavoti athu. Ine ndine Mpindula Bright Mpindula Nzika ya muno munaperi ndakhala mu zaka zambiri. Ndifuna ndikubwezereni pambuyo msika wa Kamba pamene amaupanga kuti pakhale ndondomeko ya msika uwu amauyika kuti uthandizire kwambiri anthu odwala pa chipatala pakuti azibwera kumalandira chithandizo pano kugula zinthu kumapita nawo kumakathandiza odwala. Ndikudabwa kodi ziko lili kufika kumapeto latha mbendera za maganizo onse ambuyomu amene analipo amalizika. Chifukwa chimene ndikunenera ichi chonena kuti nzosatheka ngati anthu alibe ndi moyo akumadwalabe ndikuti msika uno naine ukhale kuti azikalandira anthu ajazibwera kumagula masambawo nkumapita nawo pa chipatala. Koma ngati izi sizikuchitika kuti akuuthesa msika uno ndikuti pali china chake chimene chilipo chosakhala chabwino. China chimene ndimafuna ndinene sindimadziwa kunena kuti asite
ma officials akusite ndi anthu aboza sindinadziwe boza lalikulu ndipo sindikudziwa nena kuti zikoli ma officials amene tili nawo amaganiza kuti siku lina adzakhala ntchitopo siku lina adzachoka nadzabweranso namakhalanso mu msika nawo nagulisa chifukwa ena amaoneka ngati mulungu adawayika pamenepo ndikukhaliratu amuyaya kuzintchito kumeneko sadzachosedwa sadzasiya chifukwa ganizo limenelo akadaganiza yonena kuti inenso ndidzachoka ndidzabwera mu msika ndidzagwiranso ntchito chifukwa chani ndikunena kuti ndi aboza amanena kuti ya msika sitinagulise ndipo ukatha msikawu tizikukankhirani mbali iyu ukakugwira ma development ena akuchitika zimenezo nzimene amanena koma lero atipasa 30 days muchoke andi akuchosa anthu popandanso chiyembekezo china chilichonse anthu abadwira ena mommuno akukulira mommuno apita kuti ine ndili mafunso ambiri ndipo tifuna ma officials anthu akamapanga phokoso kumakhala kuwaputa uku ndikuwaputa anthu mu nthawi ino tidayenera anthu tiziyenda nawo limodzi ndi kuwathandiza ndi kuwasogolera anthu abwinobwino ndipo akunaperi ndi anthu ofatsa akumsika kwa Kamba anthu ofatsa amangogwira ntchito zawo koma izi zikupangisa kuti pakhale zinthu zosakhala bwino ndipemphe boma limene likuoneka ngati kuti likukhala ngati silikuziwa koma tidapita kuma officials asite anaulula zinsisi amakhala nawo pama meeting awo zokambirana za msika uno ndi atakambirana nawo kuti awugulise timafuna tiawuze onena kuti kodi anthu amene avutikawa nthawi ino kuli zuwa lalikulu kuli njala yayikulu nkhasako anthu awa amathamangathamanga ndi apita kuti akagwira chani zovala kali kamene china chilichonse chimene angathe kupanga akapangira kuti awaphatu anthu ambiri kuphedwa kwa anthu ambiri ndi kumene kutakutaniku takuonako ine zina langa ndine Stella Nkunga ndinayamba kupanga business muno mo 73 ndili muno ndipo ndimathandiza banja langa ndili ndi ana amasiye ndimapanga chilichonse chapakhomo ndi apa pati kudandaula kuti kodi akatichosa usinkhu ndiline uno ndilowera kuti ndizikapanga chani moyo wanga akufuna kapena akufuna kuti moyo wanga usogole uthenga wanga ineyo ndikupempha bomalo asogoleriwo kaya chakwerawo ndikuwapempha kuti achitepo kanthu msika muno asati chose chifukwa yo atayimva nkhaniyo atakana kusayinira kuti msika uno ati chose ndikhulupirira kuti sizitheka moyo wanga ukhuzidwa zoti ndikakhala wosauka kwambiri ndipo moyo wanga sukayenda bwino kumene ndikupitako ndithaso mwina mabibi abwera masiku ano ndikatha kukomoka ndiye kuti moyo wanga sakufunira zabwino sitikuchoka msika muno madimva bwana sitikuchoka msika muno tukulira momo ndakathamangisa kwati tilowela kuti tipita kuti aboma amanena kuti achina mati tipanga ma business ndiye ma business tupangira malo enelera ndakutithamangisa mabanja tipita kuti titani kwambiri ndipo kuya kwambiri watu akwera kwambiri atuuze nje ntomo ife tingachite pano tilipa komwe tingapite makolo athu anafera momuno ndalipa komwe mazimalizilemo muno basi pesi tichoka ifesi tichoka tilimo muno basi okay basi mene ufuna ife kwambiri eti potengera kuti boma lilipo pano pali eti idatilonjeza kuti limamvera anthu zimene amakamba anthu ndipo amamvera ndipo azapanga zimene angafune anthu ndiye tikupempha kuti nkhani ingati yalowa ndale kuti asogolera akuluakulu sakuiziwa nkhani imeneyi tikukapempha president mogwirizana ndi nduna zawo chimwendo banda ndi avipi amene kapena kuti ali amayiko useti abwere azamve maganizo athu ndi madandalo athu kuti chiganizo chimene akonza aboma kachikuchokera kuboma kachokera kusite onsewo abwere azatiuze chilungamo chake za nkhani zimezi kuti akuziwapo kanthu kapena ayi ngati akuziwapo kanthu nkhani za ife mavenda musika muno akuti nafe bwanji fako okatisiya sakunena zimene akupanga iwozo akupanga kwenda okha sakunena ndife mavenda zikoma
John Anusa, former chair. Ineyo ndufuna ndiyikire ndemanga ndufuna ndiyikirepo ndemanga anzanga wonse zimene ayankhula zija kuti ndizoonadi. Ifeyo tilibe kolowera, koma ifeyo pembo lathu lonena kuti timadyera muno ena afotokoza kale tili ndi anthu amene amatiyang'ana mbuyo. Nde ifeyo tikuwadabwa asite kukomana nawo kwache tikayitanisa akuluakulu kuno sabwera amatizemba. Nde pa chifukwa chimeche ife tikumakhala ukhumudwa kuti pamene papo kwenikweni kukhala bwanji. Ngakhalenso kuti atifotokozere kuti pamene tikuchosana patufuwa tikonza ayenake akunena kuti kukonza koma koti akatisiye kumafunika matoileti mastructure ayenake abwino kwa azimayi chani magesi muno muli magesi muli mashopu ambirimbiri. Ndiye pa zifukwa zimenezo ife ndiwotani ndiwolira kwambiri kuti tilibe kolowera kwina kulikonse. Komano utenga umene tingakupaseni ndiwonena kuti utenga umene tingakupaseni ndiwonena kuti anthu a Msika mwa Kamba agwira chingwe chimozi akuti sakutani sakuchoka. Iwowo azafera mbendera ya dziko la Malawi. Mukauze ziti zimenezozo tagwira chingwe chimozi tipanga zona kuti dziko lino ndilatu tinabadira momuno tizafera momuno. Ndiyikire umboni uyu imene akunena ngati ile ya Msika uno mwachisanzo eti Msika uno unazungulidwa ndi manyumba ambiri. Nkolokosa jai kumangidwa Msika uno ulipo 1972. Kuzungulira konseku kunalibe Msika. Queens yonseyi kunali ku this line kuno. Akamati Msika wa ku this line unali uti unali uno. Kuyambira mmemu kumangidwa nyuna peri yonseyi Mandala chani Zingwangwa na Ncholi kubaluti Msika wako unali uti uno. Ndiye ife tukutani tikudabwa kwinaso kulira kuti kodi ife titani koma nkhani yaiku ndionena kuti anthu amwe Kamba amanga chimozi akuti kamutenga zichani kazi mifuti kachani iwo ali rede kuti ife kuno sitingatani sitingachoke tizafera chani tizafera mbendera ya Malawi setife obadwira momwe tibweza bwanji anthu akutizo tituluke Msika munomu ndefunso langa ano ineyo nkhani yanga ikulu ndiliyo ndimene kuti ngongole ndi tibweza bwanji ndama tizitenga kuti zoti tibwezere ngongole zikomo. Ine ndi Dave Window ine nabwera ma 70s munomo ndili kamwana ndikupanga business munomo. Nkhani imene yandikhuza kwambiri kuti kumene ife tingalowere sitikukudziwa kuti tipita kuti koma tikupempha akubomawo kuti nkhani imeneyi akungwerekerera munthu wina wake mwenye wakunja kumabwera kuno kuti ife kumadzatizunza kuno dziko ili athu ife dziko makolo athu anatisira nthaka ndilatu amwenye ngati akupanga zimenezi bwanji kuli bwino apite kwawo ndi ndalama zawozo. Chimene ndikupempha kuti aboma achitepo kanthu ngati akumva nduna wa maboma ang'ono amve zimene tikunena ife tikudandaula tizilowera kuti tili ndi ana kumbuyo uku tili ndi makolo kumbuyo uku timagula fertilizer timathandiza makolo ndene ndikudandaula chimene ndikudandaulira ni anthu ambuyomo ndi anatu ndi zidzukulu zathu azalowera kuti timadyera momuno kulibe ntchito azipani andale anagulisa makampani ndefe tikagwira kuti ntchito kwati ife ndikudandaula zimakwambiri. Ine dzina langa ndi Alex Mpambira ndi mmodzi amene nimapanga business yogulisa mafoni accessories muno Makamba. Nkhani imene iyi yatikhuza kwambiri ngati ife achinyamata chifukwa chinena kuti tikati tionesese kwambiri ntchito masiku anawazi kuvuta kunena kuti zikalembedwe komanso kunena kuti malo amene upangira business ndovomerezeka sitimapanga illegal vending so akunena kuti tichoke Msika munomo tipite panja pa Msika sono kumene kujaso kunena kuti asite samaloleza kunena kuti tikapite kumene kuja komanso china chimene nganene chonena kuti mtsogoleri wa dziko no akudziwa kunena kuti panopa ngakhale ntchito zikusowa pa ntchito papeze kunena kuti
ifeyo ngati timapanga ma small scale business timathandizira mabanja osiyana-siyana komanso pala anthu ambiri amene amatengana kumbuyoku. Chinazo chonena kuti ifeyo pokhala Amalawi angane kunena kuti atiganizire kunena kuti mina manene lamujonena kuti boma ndilombweri azafunika voti yathu tikamapena pa post pacha. Sono iwo ngati afunika voti yathu sono apa pazikuchitika chonena kuti Msika muno tutamaksidwa. Sono ife tikamana boma tiziona ndi diso la mtondo wanje. So ine kwambiri chonena kuti ndikudandaula kunena kuti iwo apangepo kanthu ngati boma komanso ngati tsogolo wa dziko linoli atiganizire ife ngati achinyamata kunena kuti ife kamene timapeza kochepako timapanga legal vending Msika munomo asatithamangise papezeke mizi yonena kuti iwo apeze ponena kuti pa poto kunena kuti at least akathe kuti thandiza ife ngati ma citizens savutika ngati kuti ife ma foreigners. Dzina langa ndine Christopher Chikuse, ndimapanga business ndimagulitsa tomato ndi zina. Ndili ndi dandaulo komanso zikundikhuza pa nkhani imene yabwera yotithamangitsa Msika muno. Tikudabwa kuti tinamva kuti a vice president akuyenda sika ndi sika. Koma ife timayembekezera kuti a vice president abwera Msika mwathu muno taona dziyo osabwera. Lero lino akutithamangisa. Akuganiza kuti tilowere kuti ife tikufuna kuti pasanathe wiki atiuze kolowera kumene tingapite kuti tikapeze chithandizo kuti ana athu azikadya. Executive Officer Dennis Chinsewu amene akufotokoza mbali ya Blantyre City Council pa nkhani yomwe akudandaula komanso kukamba anthu a Msika wa kwa Kamba. Inatu choyamba chimene tiyambirire poti kuti malonda ya ndani. Malonda a Blantyre City Council. Andi malo anakhalapo ncholinga chotithandizira kupeza ndalama. Nawo ngati tikuona kuti mwina zina ndi zina zikuchitika koma sitikupeza thandizo moyenerera tikuyenera kukhala ndi maganizo akuya kuti malo tagwisa ntchito motani kuti mwina atipeze ndalama kupyolera pamenepopo. Anthu ngati amene akukhala pamenepopo akukhala ngati matenant noti ngati ene yake amalo. Meaning kuti pamene tikufuna kupirapo ntchito ena yake malinga ndi mmene takhala tikukhalira mbuyo monsemo ngakhale amasainira maintenance agreement zimakhala zomveka bwinobwino kuti nthawi imene tikufuna kupangapo china chake tikuwuzani musunthe kuti tipange zimenezonso. So ife ngati a council sitinoti kapena tikutenga malo kuti basi tikufuna kupitiriza mashopu amangidwabe koma tikuona kuti malo aja ndi akulu akungokhala nditha kuagwiritsa ntchito moyenera kupanga zinthu zambiri zoithandize ngati a council kupanga ndalama. Alimene tikupanga kungu adziwitse fande kukhulupirira kuti ngati a council ngati mwini wa malo tikuyenera kukhala ndi maganizo amene angatithandizire kuti tipite patsogolo. Iwo nkungogwirizana andi ngati ndikumbukira mwina nkhani isiyoti ayidziwa leroyi. Nkhani mwina anayidziwa mu August before nkhani sikoyamba kuti akuitenganso ku media. Ina nkhani imene akapitira ngati ndisakuyiwala cha mu August imene ayamba nkhani imene amadziwa apa nkungomalizisa process imene inayamba kuti amalo tifuna tipangepo zakuti. So mwina kapena sindikudziwa kuti akanenoti consultation akufuna yotani ndifanira ngati council ya mzinda wa Blantyre. Nkhani ngati yoti tifuna kukonzapo sikamba ikhali tinakamba ngakhale zakuchiromoni. Nkhani zoti takhala mwina tikuzikamba kwa nthawi yayitali andi mwina ma documents athu amene alipo ku council mwina kuchokera zaka zitatu ufulo zapitazo akhala kukamba za nkhani imeneyo. So mwina sindikudziwa kuti akanena kuti sana idwe konzati mwina sindu zoti consultation amafuna yotani komano mbali imene ndingapereka ngati council nditha kupereka motero. Nde mwina maplani ndoti anthu amuwasamusira kuti chifukwa chomwe akudandaula ncho kuti sakudziwa kuti apita kuti. Sindikhulupirira kuti ndi anthu 221. Nthawi zina timangopereka mwina information kuti tichite exaggerate situation pa ground. Komano ine nditha kupemphani ngati a media ngati mungakhale ndi mpata mutabwera ku maofesi athu mwina nkuzapanga kaununi wa marecords athu kuti pakamba timatolera ndalama zingati ndiye mwina pa ndalama zimene timatolerazo muwerengera kuti mukaziwerengera zikuita translate anthu angati pa Msika wa Kamba sakuwana anthu 100. Izozo mwina ndi chimene ndingafuna chipereka chithunzi choyamba. Ndachiri nchonera kuti zimene zozo uyafanala tikumalizisa ndondomeko imene ndipo tinawo zototi kupanga za malo. So apa tikungopanga kuti konzekani pakuchitika zakuti kuti munthu akonzekere then next uyasenkho akuluakulu mmene takhala tikukambirana tiyene mukhale mukuyembekezera apa komanso mwina china chimene ndingatero sitikuthamangisa anthu tikuona tikonzeko tikakonza anthu a Msika abwererapo. So singati kuti mwina tadula ubale kuti basi complete Msika sukhalapo kapena mashopu sakhalapo zonsezo zikhalapo koma tikungonjeza kuti malo apange ndiye tikanena zowasuntha ndi chinthu chokuti tinakambirana kale ngati a council ndipo apa tungomalizisa ndikhupo mafuleki amati khatita afotokozera kuti pamene moyembekezera ndi apapa
kudikira kuti ntchito ichitike. Kuti paliganizira kuti mwina ndi mwenye amene akutenga malo amenewa, mwina mungatifotokozerepo kuti amene akupanga invest ni ndani? Choyamba mwina chimene bafuna ndinene ndichakuti tiyeni tizindikire kuti malamulo a dziko lino amampasa wina aliyense mphamvu kapena mwayi opanga malonda. Mwina choyamba chimene nganene chimenecho. Komanso chachiwiri ndikukhulupirira kuti malamulo samalimbikitsa kuti tizisankhana mitundu. Ndeza ngokhala zovuta kuti mwina tikamayankhula tikuyankhula moteromo, komano mbuyomu nditayankhula ndi olemba nkhani angapo nafotokozera bwinobwino kuti amene akuchita iyi akufuna kuzagwira ntchito pamenepopo ndi kampani imene amati CP Investment. Anthu ali ndi ufulu opita kwa registrar ukayang'ana kuti CP Investment ndi amwenye kapena anthu akuda. Komanso ine mwina zikundivuta kuti ndidziwe kuti amwenye kapena anthu akuda tenekale kuti malamulo samalola kuti tizikhala zomakhanga tizosankhana mitundu. Komano chachikulu chimene ndinganene kuti munthu amene akumanga pamenepopo kampani yawo imatchedwa kuti CP Investments, imene tingapatsa anthu mwayi kuti mwina akafufuze kaya mwina apita kaya ndi kwa registrar kaya kuti akaone kuti aine yake amene ali kuseri kwa kampani imene ndi ndani. Mwina ndoti zikatero tikhala ndi chithunzi chabwinobwino. Apo wasamusa pofika pa 2 January anthu amenewa apatsidwa chipepeso china chilichonse kapena Mungu wasamusa kunena kuti apite kwina kulikonse? Mwina nkhani ndi imene ndinayankha kale kuti mwina nthawi zina timapanga zinthu ponena kuti katundu ndi waboma, komano mwina nditafunsa ngati inu anzathu bawa muli ndi malo ano mukufuna kukonza tosefe mwina takhalapo parenti kapena pena pake. Sindikhulupirira kuti amanene kuti foti ndakuwuza kuti nyumba yanga ndifuna ndikonze ndikupasani kenake, sindikhulupirira kuti zimatero. Komano mgwirizano umene unalipo ndionena kuti ngati tikufuna kusamutsana tipasana notisi yotere. Mgwirizano umene sunakambepo zoti kapena munthu tizampasa ndalama. Ifuna ndikuona ngati tikatero ndi kuti mwina tikupanga zinthu zimene panalibepo pa mgwirizano oyambirira. Diso la Nzika ndi program yake. Ine dzina langa ndi Steve Kondwa Banda, maso nali ndi Stanley Chinganyama pa kamera.